So is mise Katie Nírin agus sa mise ober mar if gach ferber le gwel dachas. Lom an tá Claire Spánach agus Jill McMahon. So is Spanish store share vi si leis an agriacht Claire agus is if gach commersade Jill. So an ahasarm tú occur le stress seminar na Níri agus falte óor a chuirh Saibh Devlin. Bei Saibh denmh Carolyn Bonahir an scéliacht an alín rank dramaíocht agus an ceola nacht. Is úidir an céid scohí agus tá trí ar ionintach fáilte eici atá díirithe go mór ar luch na Níri. So is sto an tilimhil me chun falte a chuirh Saibh. Agus bhhaile me lua go méid de seo go ceisna gur ag deir na Carolina. So lig me do Saibh a chuid caiinte anamh agus sin is féidir fé le an ceist mátá an ceist agah se. Agus comá lei sin beag chastas ar fáildíh, so chuirtha Jill leis é sin ar fáil sa chatbox ag an deire. So is féidir libh ísáil a dhéanamh sin agus é frontal. Alright, so fáilte mhór is Saibh. Mas bíon láta share screen anamh sin Saibh? Yeah, cínte. So just cúpla focail dús díomh tá sé go hálann se bheáil agus gur míle agad Katie as chur a thuirtom bheith an seo libh nacht. So tá mé chun share screen anamh agus tá sleann an agam agus chuirhí mé rá chuig Katie iad ag an deire mátá si bh géirí branuair thu a ríis bei siad agah an sin. So an cean seo atá. An go bheith muid. Nice. Okay. Denna mé that's more. Okay, so conas leabhar a úsáid le páistí óga, glacham leis go bhfuil si bh úsáid leabhar hána hain le páistí óga agus go bhfuil anna haithí agah ar sin na Níri hána hain ach stocha bím se a úsáid má leabhar agus leabhar daoine eile go minic le páistí óga agus is stocha bí me gcónaí ag smaoinemh ar an taobh cruthíthach agus an taobh páiste lornach, so seachas gohfuil sé lig ag tacht weimse just ag léamh an leabhar dóibh agus tosbán na picturí go mé géirí an espéras saisa orú beganín agus ruair ag an breise a thuirt de fáistí. So is sto go beidir go dúirhí sé seo smaointí nuadíh bheith ag obair nuairtá si bh obair leis na páistí faoi bar choram. So is me Saibh Devlin seo mo leabhar. So scríb mé bíag sprílumm fáil siú é in 2017, fáil siú beag bídeach in 2018 agus bhí sé anamnathe le haid Cara gradam capam shortlisted nar bhúil sé ceanar bit acu ach that's okay. So rinne sé má galore agus má leabhar uair nua gansaí auto tá sé sin díreach fáilsethe díreach tuí amach. So agus bíag sprílumm an céad leabhar tá sé sin ag dulasteach ina tríú hagrán, so tá antóir ar an leabhar sin agus tá sé ar fáil in sna pócáistí leabhar ag tuismitheoirí na Gaeltachta a churann siad amach na pócáistí sé an asca sin a churann siad amach chuig tuismitheoirí nua a bhfuil géirí Gaeilge úsáid Sáile. So sin rád beidir gur féidir le bhrá leis na tuismitheoirí atá bainteach leis an Níre am cinnte go bhfuil chumach go bhar an agriacht sin. Rih sin, rih a thosnig mé ag scríomh, well bhí mé gcónaí ag scríomh ach rih a thosnig mé ag géirí bheith fáilsethe beidir. Bhí mé gobar leis an agriacht cóúidir. Nachhfuil anis a cogan agriaach sin takeíocht de heilig a bhí ag tógáil páistí le Gaeilge timpeall na tíre agus rih sin fós cha mé seall le Ferbert Níri teoranta ag agrú cuasaí mar seo nach raibh ar Zoom ag an am ach so tá tuiscint ag an agam ar obair na Níri tá burt inín agam freisin a drastal ar an Níre ar fáil bhliain so tá angrá agus drastal mé hain ar Níre. Fodó agus bhí grá agam a gcónaí dus na Níri agus an bheasagam ar obair na Níri. So seo anáis réimse oibre a bhín ó dhéanamh agam, bhí mé mar scríbnóir conathe in díalúir lexicon, bhunig mé an díalúir scéal, trail, tá gansaí atá le feiscint in dún léire fi láthair taobh mu, má tá Níri sa ceantar sin bheith sé go dastal ar siúl beidir agus cuairte air. So bí me gobar ag féiltí tugam cuairtena ar scolanna agus leabharlanna na timpeall na tíre, bí me gobar freisin le coolla cethir ar scol fi láthair ag denna físeán ceardaíochta agus alína agus mar dúirt mé rih sin for Níri teo agus coléidir teo. So leabhar tuigeamid go léir na buntáistí.
Caríonn sé le páistí stór focail agus scileanna tanga a Herbert, Caríonn sé le páistí scileanna litirthachta a Herbert, churann sé luach ar leabhar agus ar scéalta. Tá buntáistí le Herbert scileanna sosialta, scileanna cumarsáide agus empathy a sppraga. Agus freisin spragan sin saoíocht agus an fisreacht agus sin in áréire an cuid is mó haín lumsa go bhfuil saoíocht sppracha ag páistí agus go bhfuil siad leabhar a scríban mise, so picture leabhar a bhfuil an chud picturí ontu. Sin an céad deis atá ag páistí go minic dulling leis an alín agus alín de ardcaid an eáil I leabhar. Fecinn siad ar dús alín I leabhar. So leabhar bhfuil is acu go bhfuil galleries in, ní minic a thógan tiismthirí páistí anna óg is si in galleries. So is bralum sa go bhfuil leabhar de ardcaid an le alín de ardcaid an acu le bheith ag play leis an alín agus níl siad, takead acu iad a láb seol. So sin an rud is bralumsa if we fictar leabhar ach go háirithe. Ach tá níos mó ná focail agus picturí le baint as leabhar. Is féidir ceol, alín, drámaíocht agus rudí a bhaine leis na céad faoi na senses a úsáid freisin le leabhar. So tá mé just chun rainn samplaí a chóirtíomh faoi an cinál oibre a dhéanamse leis an leabhar a bhaint ón leathanach agus an mwe gotí I bhuaireamacha eile gur féidir le páistí nasc a chruthú leis an scéal tríd bailí éagsúla. So tosnóí mé leis an ceol. So tá sagam sna níonraí go bhfuil ran agus arán an hábhachtach. Agus níl na mílte ranta a gomsa a heile rianta bhí á úsáid agam le mó fáistín ar bhí siad níos óige. Ach feic sibse a bhd níos fearr. Ach nuair tá mise ag planál ceardlann go háirithe le haipáistí atá anóg nó atá ar is beidir ina bhábíní nó ina toddlers nó ina fáistí ag is an níonra. Stoppa me gcónaí leis an leabhar agus smínim an féidirlam aon rán nó árán a chur leis an leabhar seo. So leithidí na board books na cín anna chiimplí atá ar fáil ó fotafata na cín beaga cearnógacha. Gohairthe na cín daín tá siad sin godas tá cean eile bog chun siúil atá godas. So aber go raibh mé chun na leabhar seo úsáid cábhfuil Teddy. So tuigim láithreach ón tedal go bhfuil Teddy cáilte agus go bhfuil daín chun é lerg. Ach ní go mbeadh an don nó an rán nó an árán go dtíreach céine leis an scéal. Just rud aigen a bhanan leis an leabhar. So sa chás sin bhain úsáid as ranta cos le Teddy beagálinn nó tá an leabhar níos go le an féidir leis sin eáil Picnic Teddy an CD nua sin ag Clive Rosenstock. Tá árán der ban an Picnic Teddy ar sin nó tá Teddy agsúil, tá Teddy agsúil, hey ho mi Eddie, tá Teddy agsúil, ranta mar sin. Agus is freisin is féidir so úsáid féidir go léithin an scéal agus an sin de chanin árán nó rán mar sin, just chun an ceol a chuirt amachchas. nó is féidir uirlisí siimplí a dhéanamh leis na páistí nó nuair chun tú rís put a yogurt na ruigen nó má tá uirlisí san íonra scapidir na páistí onar gur féidir le seint. Liv leis an geol bín sé glórver go minic ach bín annachreaach acu is brála rudí mar sin dhéanamh. So mátá bit chuna bín uirlisí godas le chuirla sin. Rinne mé é sin mar chuid de éile feice mé seo. So is ceoltóir í an chalín seo agus seo mise agus bhí méid léibh scéalta agus bhí siise ag bunú árán ar na leabhar. So ranní mar idir chéile léach mis scéil agus bhí sé ranní mar ranta le dul leis an scéil sin. So mar hampla is scéile seo faoi mól atá gur dul bhhaile agus ag deireadh na scéile ihann sé péisteanna. So bhí árán eici siúd faoi wiggly worm de rudacint agus níor aon banteige in áréire leis an scéil ann hain ach go raibh mud ag féile bia agus bhí an anhí seo chun péistóga éthe, so bhí an árán sin. Agus na páistí an seo
chun tosig sa fictúr bhí urlaisí beaga scapa orthú. So léimiise an scéal, stuck mé le bailach tríd bhí arán amháin ag an deire. So hosníomar le arán bhí arán a lár buil agus an sin bhí arán ag an deire. So just bhí an scéal agus an ceol sais fitte fute le chéile. So is féidir é seo dhéanamh le leabhar be. So just téime éigen a ranú ón leabhar, cúpla rán nó arán a ranú le dul leis an téime sin agus is féidir an ceol a thuirteteach sa bhealach sin go háin siimplí. So banim se úsáid go minic as Riley, blian an arán tá timppla an tí tána cínaring na seanachín fós bhí trasanní alpín agam sa mar búntúir sa bunscoil, so bhí na ranta sin na lig agam me gcónaí agus tá siad fós tá CDs fós sa taáte ag an min an taachtarú inniu. Ach seo leabhar an colata lár na cuile, chun ceann seo go deas le haoníonraí mar tá an text anna bhanúsach ar fad. Tá sé nílach Albert nó go ar gach leannach, so tá sé anna bhanúsach. So arán atá i Riley ná i ggéirí dul colla, leabhar eile atá go deas an ceann seo achtar mhór Lúdín, faoi luchóg beag as go raibh fuair agus tein siad mu sa fáil. So aon rud a bhain ní go glíoch na ranta leis an scéal, so arán cosa le a héanana dó trí lucha beag buí nó luchaí ní dása na seanachín sin. Tein siad just an téime a ranú agus rán nó go agus uirlaisí beaga a scapa ar fáistí. So rud eile a haíonn sé lumsa ana ná leabhar agus alín. Actually seo an rud a dhéanam don chuid is mó. Leabhar agus ceardíocht, lámh ceardíocht nó alín a chruthú le dul leis na leabhar. Arís tugam téime agus tá cúpla bailach le dul chuige seo is féidir ghfuil an duine fásta as dúrú as in ghfuil rud ag an réamh dhéanta beidir geartha amach sa sampla seo bhí mé gobar ag féile agus rinne bhí mé gobar ar son Osborne agus bí na leabhar seo. Ceapan gohfuil nílach beidir níl mór an acu an Gaeilge sa réimse seo, the Apple Tree Farm range, ach an lacha beag seo tá folklór ag an acu le focail Gaeilge ann agus tá an lacha beag seo ann. So dhearr se amach cro an lacha agus cro an gob agus níl ann ach an lacha an gob a gramú ar an lacha a gramú leis an cipín agus an dáthúil dhéanamh. So bhí sé an feici tú an seo an ísgrúpa dus na páistí bhí siad an óg an sin agus bhí siad a le an ann é sin na láb seán agus an sin tá muidir canar brán le dul leis an sin freisin, so tá an alín agus an ceol agus an scéal a le fitte fute le chéile. An bailach eile is mála mé se i dhéanamh ná ar na páistí an freigra a thuirt. So is brála páistí ag paintáil agus ag chruthú mess mór. So riantas na rudí a dhéanam se ná a rís rano mé téime éigen ón scéal, so mar hampla i mo leabhar bí ag sprílam. An scéal seo tá sé bunathe ar Luna agus Mami, agus bíon Luna i géirí bheith ag sprí le Mami ach tá Mami ro gnóthach bheith ag sprí le hí. So agus bíon ar Luna tacht ar bhealach éigen le bheith ag sprí le Mami. So ag deireadh na scéile sin don ísgrúpa ag go bhfuil na páistí lena bhfuil sibse ag gobar nó le páistí i beidir rán ní an bheoga iarthain orthú cé héanú hí an duine is fear lása bheith ag spríló agus ar mé orthú picture a dhéanamh don rud is mathló a dhéanamh le chéile. So bín sé sin godastóibh mar is féidir le picture a dhéanamh do mamó nó don cara is fear le an lá sin nó do greith fuór nó do greith thar nó péród agus is rud das é sin mátá si bh chur alín bháile nóta beag chur an picture agus go bhfuil seo ar léimar an scéal agus léimar é seo agus seo an picture. So is bralo bheith ag sprí le Mami, is bralo bheith ag sprí le péitina agus seo an rud is mála a dhéanamh. Agus is rud das é sin deise thuirt an páiste iad hain a chud alín hain a chruthú. So just le crayon le péród is cuma crayon pean luí
paint pe rud tá agah. A ríis bin sé gadas uanta character aroundú. Mata tú Jenna ceardiaach nó alín character aroundú mata sé siimplí golóir cosa leis an lachan beag sin le rudí a bhonú mar is féidir leat drámaíocht an sin a chorthú as sin. So an céim a rinne mis sa chláiste ná drámaíocht. So sin rud eile is smalum bheith ag tarringtas Jack I mo chud cearlinne. So nuair tá mise ag scéalaíocht is bralam bheith dramatúil agus na gochanna a dhéanamh agus bheith sais beganín amadach nó beganín gildamach leis. So má tá tú fiú a bháin ag insint scéal. Bí ag aisteoir den na gochanna bí beganín amadach leis is brá leis na póistíé sin agus cumadan sé sin an aird mar bíonn siad sais ag breanúirt a grá ó céir dhéanaí si inis, you know. Leabhar le hathrá go má le haon drámaíocht a dhéanamh nó a sppraga. Rudí gur féidir leis na póistí a rá nó a athrá, tá sé go má don Ferbertangan agus tá sé go má don drámaíocht. So mar dúirt méid an chud aisteoirt hain le do gá nó fiú bog hart mátá aber gohfuil crogel sa scéal nó monster aigen nó rud aigen, you know, déine agus bí ag aisteoirt leis is brála sin. A ríis ansig ein téime gur féidir tógáil go physical. So mátá, you know, dinosaur an agus is féidir a le bheith mar dinosaur in íana scéile nó rud aigen mar sin. Rud is smá lumsa a dhéanamh le an leir seo beag bídach. Mar eici sibh an seo tá athrá. So scéala seo faoi Nina agus Jimmy, agus bín Jimmy a churs Jack ar Nina, mar tá sé géirí bheith sprí lehí agus níl si a géirí bheith sprí le na gur haar beag. So bín si géirí bheith, tá si géirí éilúhá agus bín si a géirí bheith beag bídach an is gur féidir lehí dulchan cónathe ina hach babóige. So ag tús kind of garden tús dúnan si a thula agus dearan si beag bídach mar tá si géirí bheith beag bídach. Now, nuair tá mise I rang nó le grúpa páistí, nuair tá méid insint an scéile seo éan mar thu seaamh suas agus tuspáinam dóibh go bhfuil na focail mór agus a gaiirí níos lú agus níos lú agus níos lú agus níos lú agus éan mar thu an rud céine a dhéanamh agus an athrá sin a dhéanamh lom. So tá siad sais is tí sa scéal agus tá siad san ag dul beag bídach freisin. So dearan seaan muid go léir agus dearan muid beag bídach agus éan mar thu dul có beag agus is féidir le. An sin bíonn siad beag fadas atá Nina beag sa scéal. So anna beag ar fad agus tain si is Jack sa tak babóige. Agus an sin I dro dearan is scéile, you know, níl an saoil roiintach is just sa tak babóige. So ag dearan na scéile bíonn si a géirí bheith mór mílteach a ríis. So a ríis stopam agus tuspáinam dóibh go bhfuil na focail ag dul, you know, mór mílteach agus éan mar thu a ríis fás agus bíonn siad an glóirmhar agus bécil. Ach, you know, is brála sin a dhéanamh, bíonn siad ag aisteoirt, bíonn siad is stith sa scéal nuair a dhéanann siad é sin. Ach freisin tá rá frása dasa fálam acu agus tá si taréis iad a athrá agus bhí me caint le múntóir bunscoile le déine agus thug mé cuairt ar an rang in Gaelscoil, thug mé cuairt ar an rang a nuirí nuair a bhí ní an bheoga á bhúna eici agus dúirt si tá rang céine eici im líana agus dúirt si lom go núsáidan an rang eici siúd na frásí sin go mion minic inis go nearan siad tá sé beag bídach or tá sé sin mór mílteach agus úsáidan siad an tanga. So tá bailí maithal tá drámaíocht go chinnteach chun an frásí dasa sais thuús Jack sna hintan. So sé go ionteach i déh Ferbertangan agus bheith compórdach le tanga nua. Yeah. So rud eile faoi sin ná inia an scéal sin. Tuis go bhfuil na frásí inis
beag bídeach agus mór méalteach acu. Iarm na páistí atá beag mar sin. Iarm marthú smaoinemh rudí eile atá beag bídeach. Agus bí me de kaint bín si de kaint faoi Boeing Day, nu lochóga agus denanmid astorach. So okay, well ceir the en an Boeing Day agus bí mid a getol timppel nu bín si ag dul an urlór. Nu ceir the en an lochóga agus bí mid a lig lochóga ag bog a hart agus an sin a walart mar hu smuoineh rudí atá mór méalteach agus of course bín siad crackáilte bín dinosaur agus arachtaí móra agus fahach agus bín a rudí bín an cracker fadach an urt si mór méalteach agus ag rihart. So lean is dráíocht sin freisin agus ag astóracht mar sin. Agus is bralaway sin agus tá sé ansimpli bín clogín beag agam agus bula mé agus an sin bogan me roi, so bín deisig na páistí a chud tuairí a hort. Orintanta dearan siad rudí an a granver cos le ceir atá mór méalteach and they say tach. And I'm like, okay, well agus seaan me an sin go ciún agus arbinn si sin nó crán agus bín me ag boga. So tá neart rudí agus tá si go híntaach tuairí na páistí ála ceir de ceapan siad san atá mór méalteach orintanta dearan siad an scóil nu rudéigen agus beidir nachhfuil an scóil mór thurbe ach bhfuil siad an beag. Rud eile gur féidir leat a dhéanamh le sin ná ire arthú picture a dhéanamh nó cairí glo beidir greengraph a thógáil má tá siad anna óg a chur hippín. So lollipop stick costa leis an lachan a bhí sa slein an eile ach picture beag bídeach dómh siúd a chur hippín agus so mas mis a bhíon bheith saibh beag bídeach, so tá saibh mór méalteach agus an sin saibh beag bídeach acu agus bíon ancracu mar is féidir le ról immert agus rocky si timppel chuig na breagán agus féidir mátá tapá bóige agus is féidir le níomh beag bídeach dolas deach sa tapá bóige agus is brála postí óga é sin freisin. So tá anna chud ról immert gur féidir le dhéanamh an sin. Rud eile a haithnín lumsa agus bhí sé gasta gom teddy á chunig seo a thuspáint, but tá na leabhar seo na leabhar atá sais is dócha drámaíocht is dócha ar bhealach nó rólimmert. Well na leabhar seo fecha ag daoine seo tá siad go híntaach má, so chuinín beag bocht nó colasámh a chuinín beag. Is leabhar soch nua iad ó fut a fata ach is brála míad. Is leabhar ansimpli so fuair fucking ísgrúpa. So seo é chuinín beag buile beag le a bhéir an gasí sé hart, so chuir tú tap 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 agus casan sé hart. So gach leathnach caithfidh tú rud éigean i dhéanamh. So mahu, so an ceist an seanna an féidir leat an pilúr a dhéanamh dasbóg though. So cai tú beidir é a bhúla. So détá é dhéanamh le props, like le chuinín beag, nó is féidir leat é dhéanamh le grúpa beag páistí agus is féidir le sean sa thuirt gach duine. So seo an pilúr genta go deas agat agus cai tú an English I want, tickle his ears, English I want as na clúsa, agus tá géirí chur a lí agus ag deire an leabhar muchan tú an solas agus gacrid, like so tá sé go hálinn ar fád agus a cean eile nuair hitin sé síos agus gurtín sé hain agus caiid tú pláster choréir agus gacrid. So tá si sin go híntaach a déobh is leabhar idir gníomhach iad ach níl knappi na hainrad, so tá tú gúsáid tá páiste gúsáid a chud saoíocht agus tá mé trééis siad úsáid cúpla uair le grúpi beag go páistí agus tá siad antanamhach. Tá bertain na gomsa is cúpla iad agus tá siad demlí na díis agus is tamlín si go mór céine le siúd ceapan si gohfuil ansprí le bant agus tú seo agus tásúlagum go gurthaí siad go gurthaí fotátanú fáilseúir éigen leis an stuff seo mar ceapan goil siad an bhá le sais nasc physicúil a crothú leis na leabhar do fáistí óga. Géirí. So seo rud eile tá mé gobar ar le beidir bliain
le ceapam. So hosnig rinne mé train all couple blino hin le Children's Books Ireland agus Poetry Ireland her she'd train all fall the alientory a vi Gary Dola gober le posti uhacha ni fe ma fokul sin ra rif uhacha or posti le autism. So vi sé sin anspatial an obersin of agus feilum fui conas Carú le postí atá riachtain si breise acu beidir nascanna níos fearr a dhéanamh leis an litríocht nó conas iad a haingteteach sa scéil nuair nachhfuil siad beidir roiínteach ag si ag géisteacht nó nach mraníonn siad eolaíoscúil siad a géisteach mar tá siad ag fuútamála a dhéigen trasna an seomra ach in áíir tá siad a géisteach le gach ile focail. So bhí sé sin an spéisiúil dom feilm faoi conas mar Ibrín postí eile, conas mar a fálamín postí eile. Agus as sin hosning mé ag ferbert rint ceardlanna le haid postí le riachnas breise. Ach ag an is réimhscoile uaireanta níl diagnosis fáite ag postí mar sin, ach freisin just ag an is sin bín leabhar tail agus rudí gur féidir le a lábhachar arthú anna haingteach mar níl postí ag an is sin roiínteach ag si agus a géisteacht cos le postí scoile ar rénos. So ceapam go naibrín an cinál seo ober de postí ag an is réimhscoile freisin chomá le postí go bhfuil riachtanas breise arthú. So to mé chun gá hampla a thuirtíh de rudí atá déanta agam. Now rinne mé I méile iad mar sin de gná na postí bhí me oberlo ní ra siad in scolan bhí siad a scolan a speisialta so ní ra siad a feilm Gaeilge. Ach ceanháin rinne mé le haid de Gruffalo ach tá sé sin ar fáiling Gaeilge, so is déit bhí é ar Herbert le haid leis an leabhar sin freisin. So le rá mé faoin gaan sin ar dús. Now tá mé chun kick ortam hain mar níor thug mé picture má riamh den chlór a rinne mé don Garvan don Gruffalo. Ach má híh má tá si bar Instagram @Sive Devlin bei slein an agam an dera tá story, what are they called, highlight faoi agus feici sib níos mó sunraí just níl ein picture má agam ach feici sib an sin. So for mé fráma in IKEA sin go bhfuil na picture donna na panels galéir grama helicéile. So bhí sé anéisce é bhog a hart agus is féidir é chur ar an uirlóir agus féidir le daoine si timpeall air. Agus chuí mé tríd na PC sa scéal a bhí go maith go raibh sais saoíocht má a bant los. So a rís rinne mé seo mar le san níl an focail Gaeilge agam with the terrible tusks, the terrible claws, the terrible teeth and its terrible jaws, the knobbly knees, the turned out toes, the poisonous wart at the end of his nose, eyes are orange, tongue is black, he's got purple prickles all over his back. So tain, being a curse and Aaron Garavon, treat she's na scéile. So just for me ruddy randomach near chosan sé seo mór an ar churbe. So couple of doorstops, O'Deal's, Láhín lán le ríis atá an sin, butter beans na rud éigen tírim atá an sin, mohín siad sin docréite, sin pearl putty ó tiger nó éigen, píosa éadach agus roint gravel an Gordine. Is slime é sin I mála pláisteach, so just slime glass agus is féidir lámh a chur air. Sin rá of pláisteach an cháisc a bhí peintáilte arráistegam, piece of felt agus sin cúpla scoob gruige a ríis ó Deals nó tiger nó éigen a bhí sais doc curcra agus a ríis tá mothú an yes ann. So agus tú ag insint an scéal is féidir leis na postí a lámh a chur arthú agus is féidir le sais nasc physical a dhéanamh leis an scéal agus go gabhrách sé sin leis an saoíocht dóibh. Ag an ceartlann sin a ríis rinne mé roint alín, so rinne mé an Garaván
tracing mar nu mé gur tarint rinne mé tracing ar an gro agus é ir mé ar na páistí so jaar mé amach as foam na purple prickles so na sunri a bhí ar an glór croigh mé iad sin in ábhar eile so tá na súla denta as foam aráiste agus na purple prickles denta as foam percra chur mé thug mé dana dómh agus thug mé na pom-poms beaga glasa le ha an shrone an sin. So bhí siad ionach agus gear siad amach rintas napáistí gear siad amach pápéir agus chur siad glúir chun na fiacla agus rudí dhéanamh agus na sunraí sin. So feice si bhain sin a rééis is grúpa de fáistí cuiseach óg a rinne é sin. So just is rud a bheith an Nínra, postín de isnínra lá ábalte tuairtfuoi agus bín sé sáúil orintanta bín an meascán sin táhta ceapam rudí a dhéanaan siad hain a chrothú agus in sin rud ag an na closáis stúrtha is má an meascán don dó rud a dhéanamh. So sin rud amháin ach détá é sin i dhéanamh le scéal a bhfuil there's really good descriptions it's tá sé go das rud mar sin a chrothú agus détá tosnú le scéalar be so rinne mé é sin le leabhar well rud cosú le sin an tám seo an nuirí so tá leabhar álin ar bhanam pick a pine tree me just a géirí is all right le hain so a rééis seo leabhar béarla agus ní annach gohfuil amsir na nullige mé smuoinmh siar ar bhí mé a gobar ar an nuirí. So seo rud a rinne mé i leirlinn in Delganis. Agus an leabhar seo obviously níl sé riúnach den níonar mar tá sé méile ach tam cinnte go leabhar eile. Beiidir ní le ha an nula ach le ha séisiir eile a bheith riúnach le ha seo. Is scéile seo na beidir gur féidir le fiú gweil go bonúsach go chur air tá sé anna implí ar fad. Is scéile, faoi an cránnola go ranú. Around so being kind of Kershey's there and a kinol, slim and tall, short and squat, one with spiky needles, a Hortualia on Truscon of Voga, and cut it does duck in a Hersenot Cart, ag amshu na mashicon a leg, agus an sin tagandini like cowru, lene a washu, agus Cerdid na ruddy a crochi too, sin Kershey's are in Kinol Rudda, Johnny Santa's Dancing Elves, blah blah blah. Agus on the tinsel and this on rail to Ervor. You get the idea. Go bunny stuck. So it's on Ohus Dera on Chronolig Rownu, Agus a washu, Agus been chick actually Falana Golden. Just bunny me TV. Thought, oh yeah, the train biog fui. So agus an sin bín sé genta is costing to lewer. So she really just tá sé go hálinn mar lewer, mul hin é arenas. So for me se an stofaleg le chéile agus rinnemer é. So rinnemer an rud a bhí á instant sa scéal. So for me se crán biog séir an siopa for me na for my couple mashgan just come me sus an all lyrics for me stuff random a be lative a reach near chosan sé anquid chosan an cron a beidir go will ruddy mar sin aga being ordini the an train biog agam ma inini hain just valig me le chéile chur me gachwer de gishan agus boska to piece an leis an iske a chorain so vi na Kate vi leg vi an bulla on cron vi an tiske agus an vi an fum vi na side sin vi cadacu vi de lasa ag an dera agus ruddy mar sin so han sé go mór leis na páistí agus an sin ag an dera nar bhí an scéal léite agus an crán maisithe rinneid just a rís na rudí seo a bhí anséir an deals na máte ag an crin nolig beaga aimid agus just le marcóirí rinne siad maisiúarthú agus thugráinte acu bhhaile iad bhí cúpla duna géirí iad a crocha ar an grán nolig ach a rís is Caroline a crothing mé le ha páistí le autism ach gur bhain
data tú dhéanamh le héanís páiste. Ach bhí sé go háil an grúpa páistí bhí siad ag obair le chéile, bhí siad ag éisteacht ag fehebhar an céad rodéile, céirtí an céad rodéile gur gáún dhéanamh, agus a rís bhí grúpa meascán le meascán ísina agam an lá sin, agus daoine a bhí beidir de agus an sin síos gotí Bobby beaga agus bhí gachtainna baintach agus a ceir lena chéile agus bhí sé sin aní as. So sin rud eile gur féidir a dhéanamh leis na céad le smuoine faoin na céad fí bíonn sé sin go das. Ach tá, détá a rís tá féidirochtaí le hain leabhar, bhí méid breanú ar na leabhar seo ag Tatiana Feeney, cuining beag agus an flúd gurm agus an cean seo ach go háirithe tá sé go das le hain airach frog beag agus na turbán sin, so má tá si go caint faoi froganna agus ruí. Ach mé breanú ar an alíní an Tatiana Feeney bhfuil sin ná ar hampla. Úsáidan si féidir nulas an bheici si bhgearté. Úsáidan si bubble wrap le máisicáin dhéanamh. Agus tá sé aní as so chuann si bhfuil go chunas go ddéir dhéana si a ceapan go gurn si painter agus an sin úsáidan siad é na printáil dhéanamh. So a déobh na céad fí bheith sé sin go hálann bheith ancracú páistí le bubble wrap I ggéirí é a phléasca ag chur painter a bhrú síos agus ruí mar sin. So in áréire is féidir aon leabhar a úsáid, feici sibh tríd síos an leabhar go bhfuil an pátrún bubble wrap. So a rís ní bheith aon bant beidir ag an alín sin leis na turbán ná an scéal ach just go mbeadh tú an rud éigen a bheith go hálann dus na céad fí dus na senses a dhéanamh le sin. So yeah, sin na céad fí. So ceapan knuckle ach gá nóid fóca, oh my god, na go má ag sanad síla gan am tu gná bhím just ag waffle all an tamar fad. Okay, so just bun multi wem. Má tá tú géirí kind of rud ag an nua a dhéanamh le leabhar sanínra, bíoh aithna bhá agat ar an text, roinnig an leabhar, smuoinnig faoi lé é ach ní hamháin é a léamh ach fechar na pictúirí mar orintanta buna páistí ag breanú ar na pictúirí níos mó ná na focail. So orintanta is féidir téma a amsú sna pictúirí nachhfuil luta fiú sna focail. So bí breanú ar an dárod agus bhí mé ag tuspáin seo do chalíní gaile dachas níos luithe ach mo leabhar gansaí Otto ag tús an leabhar tá pictúr de stíl de chud Piet Mondrian. Na sin cinenne a rinne an maisiúir a chur sa leabhar níor luigh mis Mondrian sa text. Níl Mondrian luúta, like tá Albert Awan ar leannach sin, níl Mondrian luúta ein. Ach sin rud dá meid tú géirí alín den chuid sin, is féidir tape úsáid agus paintáil le agus an sin an tape a haingt de agus bín an pátrún fáca. Détá é sin a bhhanú, so ní gád fiú bheith ag leirt faoi téma an leabhar ach an téma sin a ranú. So tá sé anhacht ag breanú ar na pictúirí mar tá anchud ólas le fáil sin. So bí agrathe faoi, bín sibh agrathe gcónaí ar aonas, bhí nerv, bhín siad ag glanasús agus gréitir rudí an tamar fad san inrí. Ach na rudí atá tastalwet bhíh siad réitethe rih ré anars gur féidir lása sprí a bhaantas freisin, mar nuair atá tú déanamh rud ag an breise leis na leabhar, bín si go dasáis tanmh a bhaantas freisin tar éis an obair go léir é a réitú. So bí salúpa leis agus páiste lornach. Sin rud a daile mé freisin leis an gardlin an cuasa a rinne mé leis na páistí, faoi na páistí le réachtain is breise. Má tá páistí an tócail rud ag an aber gohfuil isce sa scéal, beidir gur scéal faoin na turbán agus gur reinig tú bailla isce a chur amach agus goil siad go léir a chur a lámh iste ann agus gohfuil si big denmh rang faoi frogan na beag go glasan a rud aigen. Agus gohfuil siad an tóca leis, mátá siad a géirí sin a leanrá agus an sin tá táimig sleanú agus tá is agad nachraí nach méid tú an scéal aréichnú is cuma, ná bach leis an chuile den scéal is féidir le dhéanamh lá ag an eile, mátá siad anna
hócail a rud lá leis agus féile móú gur daithnín an cinál sin rud a le agus beidir gur féidir le tógáir sin an géad lá eile. Níl sé táhachtach muna airíonn leat an leabhar umláin naréichnú ní hééis sin an spproch atá leis ná go geangalóí na páistí go mééis si darfach fi leabhar agus bhfuil go méid sprí acu le agus sin an rud le gacrid an rire just de spríal fin rud fad. So sin so má tá ein ceisina a géin duna tu mé sásta iad a ragart agus má tá tuile ólas tastal fumsa ma hí idirlín agus is féidir le dul le dagháilm Twitter nu Instagram nu tríd an sih idirlín báir a freisin. So stoppi mé alright. Agus am éiris? Tá gatainna eile ciún seachas mise. Bra bhí me ar mí sin agus mé blablá long. Gurh míle amach go sáhí sé sin thcíín ar fád Tásúla gom gur bhain sin ar fád Tharbh as ceapna gur sé Tharbh luúfar agus bhí ábhar Tharbh practicúla déag si ar fád chur ar fáil sa seo marrang is so gur mí amach go sáibh. Háan an cuid go mór le maidir leis an crawn agus sílan go sin Tharbh ábhar faoi láthair don nulach so sean me sin a dhéanamh sa seo marrang a chomá. So is dócha go gcuir mid fáilte rih ceistenis má tá ceist ag duine ar bith agus is rís fáiltaí mar rih ceisna os béir le nó oscuilga. So mas mí le ceiste chur níl le déanamh áhfuair láb a chursús ar seo nó ceiste chur sa chatbox hain. Want me chun deire chu leis an bhfuil ceiste ag duine ar bith? No sibh sása leis an méid a bhí Joanna na? Cébé dada bhlan tú like don Carolyn on like on leis an scéal agus an bhfuil sé Eileen no on rud ar fad like on Carolyn ar fad. Leis an ísgrúpa atá agah se deirhin lethir a clig. Ach orintanta tein sé rá go dtí dahad nóméid ach ceapan go tú ag brú rudí in sin. I mean tu mé se orintanta nuair atá téisiúir ann agus rudí is féidir dul sús go dtí or a clig. But I would say hartar fé nóméid nó mar sin. Má Carolyn agus Eileen. A rís bin na páistí an bhfuil géirí níos mó ama a chahabh agus na páistí eile a bheith imethe taréis an scéal agus nach mé spéisiú sa rud. So just caiitúsáis is socha go méid aithne a gcuibh sé rilí ar na páistí faoi bhar chóm agus bheith si an nán kind of. But deirhan a ra hartar nuair tá mis i leirlin le ní an bheoga nó mar sin níl méid trééis cuairta thuirt ar níonraí. Ach tá mé trééis obair leis an ísgrúpa sin i leirlinna go minic. So ach orintanta bín tiismthirí ann orintanta seasan na tiismthirí ag gáil go ar an déile so bhím lo héin le cuidhá ach ceapam hartar lethir a clig nó mar sin. Lethir a clig, le leis an níos sin. You're pushing it in the Asian. But I suppose like we're taught to each Jane so to make den of run scale piece on run a reach Beiger agus an sin piece of so quite got kind of an set up the so Misha on is bralum sa sin so Gary ma love an rod lawyer so Kamsha I'd say Kamsha Nismo ama a great cruddy no more take him Jana me in San Larlin Tommy is Larlin me agus Jana man skiliocht asquelga like agus Jana man Carolyn kind of lesh but being she I suppose leis an níos beidir sé sé bhliain díos so beidir go bhfuil si beagání níos sin an an grúpa sin ach Nuair tá aon taithí scola acu bíonn sé bhaid níos éasca mar just taken siad
see a girl she'd over she wani says on Nínra like a bhí grúpa ó Nínra cúpla uair ago agus bíonn si díomhad níos mó cadí an focail le distracted bhí sé do caiid tú I'd say níos cuire so simply agus agratha so run an scéal agus an alín an a ríis sin an rud beidir atá agratha rih ré mátá níos mó ama so cos leis an lachan beag sin just 3 or 4 steps you're out like maid cinnte even fiú leis an ísile like bín gachrod agratha gon cuid is mó agam just cai si díre sprit stick agus absolutely agus even in Loira it's an agru is the killer really because token she on Kidama which is stoka le Nínra le sieve Nínra tá sé godas mar déta a Yanavarisha Sarishella like minnick to Mishik Rachel agus kaham gala trailing around the shoppy a Gary Rudy a Yanok agus Rudy a Hurley Kayla and Denimurawane and that's it been she godas nor on Nínra agatata aber an Canish and chronologic data and got law data on from a Leshan Garavan a whole Lamak Tá na súile gara no rudí an gara like Hannah féin a got like so it's favorite ide úsáid agus just hógáil amach rís good Eric Gurmágad Joanne agus gurmágad sáibh sin a right an bhfuil éon ceist eile a ggéine ná méid sin si sásta leis an méid sin Má tá si Gary Thomas ma hí vidirlí an so mata aintna Gary ein ceisna gurcúm Tom Curry took me rascu agus tá sáibh go gurfamid a chuid slein an ar fáil so denmid sin a mórach tá mé just chun share screening an bharíis mar tá roint ach fanní an shot mas míle just na niis go hábhá second one sin an sinad so ARC thaontá runach don an Nínra expect si was sinné tá an tú fás bhí seán ar YouTube agonist buchas le Jill mar alles tá nuclear na Nínra so bei na sléan agus an tolas ar fad ón Gardan seo ar fáil sa céad agran eile so bí cinnte sin Jesus dó sin mar bhfuil hena féin. Ábhar bosgurachta dtíir ar loch na Nínra an sin ar fáil an nasc sin. agus an sin an leir an tomidicus na Nínra so tá sé ar fáil ar sih agus ag an nas sin comach. Is so gur sin mar bhfuil éon ceist eile agus marolalas tá ceardlan eile agrahinn le sa Rosenstock an seo ar an dar lá mí nóleg so be sin bunathe ar an geol so rís curfamid ólas ar an manhol síalta agus san nuclear modern leis an méid sin. Bhí ceistúháin agam sa saibh. Cé nátar féidir linn do chuid leir cenach. Ein siop ma. Nu dírach ó fotofata na leichanta seo seanscoil sin is éasca dhéanamh Airlína, but fotofata.ie. Nu ein siop agus na leirlaní, nuair tá siad oscailte arís, ach ein siopa leabhar beceart tá siad ábalta é aáil, so muna bhfuil siad ar na sealfanna is féidir iad ira orthú agus jofi siad. Íon tuach ar fad. Sin mar sin is tóca gur míle maith go ar fád so freistal agus súlagum go bheith me sibh ag an taobh agus lé an seachtain se thugan agus déifrimís an méid a luasáibh a phlé arís.